Kua eke te 130 tau, ā, kātahi anō ka whai tūranga tētahi Māori ki te poari o Tēnehi Aotearoa. Kua oti kē i te uri o Te Whakatōhea te wete i ngā taero a Kupe kia whai tūranga ki te poari. Anei te pūrongo a Victor Waters. E tahuri ana a Rewa Harriman i tētehi atu whārangi hou i te ao tēnehi. He kaitākaro o mua, i hiki i te wero o te hunga i para i te huarahi mōna. Ko ia te Māori tuatahi kua eke ki te poari tēnehi o Aotearoa. He honore nui tēnei māku kia tū hei māngai tuatahi mō Aotearoa Māori Tennis ki runga i te pori matua o te tēnehi o Aotearoa. Ā, he mahi nui kia, kia whai atu i tēnei huarahi, ā, kia tū ai tēnei tūnga hou. To have Arewa representing us on the board, represent her people, her iwi, her hapu, but more importantly, she's a role model for young ones to follow. Ko te whanaungatanga i waenga i te iwi Māori me te tēnehi i tīmata i nā tau 1800. Ko tā Āpirana Ngāta rāua ko Kahurangi Ruia Morrison ētahi o nā Māori kua para i te huarahi mō ngā reanga Māori i te kēmu. I tēnei wā e maumahara au ki a ia, ki tērā kounga o ngā kaitākaro tenihi Māori, ki aku hoa tākaro tenihi Māori i au e tākaro ana. Nā rātou. I whakarite tēnei huarahi, nā rātou ngā tauira o tēnei hākinakina. Ahakoa kua roa a Dick Garrett o Ngāi Tūhoe i te tākaro, kāore ia i te whakapono ka kitea tētahi kaupapa whakanui pēnei. It's going to be a lot easier than we had all those years when Māori were tokenism as far as ability of players, what we do and the tokenism of just blessing their kai. He mahi nui kei mua i te aroaro, heoi anō kei te mōhio au ehara i te mea ko au anake tēnei, ā, ka haere katoa a Aotearoa Māori Tennis ki tēnei tūnga hou, ā, ka haere hoki tōku whānau, tōku, ōku hapū, ōku iwi, otirā, aku hononga katoa i te ao tēnehi, i te ao Māori ki runga i tēnei pōri hei aha, hei whai painga Aotearoa tennis, hei whai, hei painga mō ngā uri whakaheke. He pai rawa te āpōpō o tēnei ki tēnei motu i te pakaritanga o ngā tūāpapa i takotoria e rātou mā. Victor Waters Te Karere.